Kuamah peuh dam tek maw, nitak pha, zing pha, sun pha, ci-in ah Zomi Innkuan USA, Zomi Community USA pan hong hopih ung. Tuni a lai kong khahna uh ahih leh pen International Zomi Peace Conference 2026, leitung bup Zomite ki-it kilemna, kipuakhopna khawmpi hong tung ding February kha 18 pan 19 ni Kuala Lumpur, Malaysia kibuak nading tua tangkona hong nei nuam ka hi uh hi. Tuni in ahih leh ZIUSA, Zomi Innkuan USA panin Board Chairman kei Lian Thawng, Executive Director le Sia Khup Pi, Zomi Association of Malaysia, ZAM Malaysia pan a teng kihel thei hi ung. Hih khawmpi ahih leh Zomi Innkuan USA in ah organize ci ding a hong vaihawm in inntek host hong sepsak ding ahih leh Zomi Association of Malaysia hi. Leitung bup ah Zomite in khawmpi tuamtuam ahi zongin pawi tuamtuam i neih tak ciangin inntek gina le inntek kician tak a hong sepsak tawntung Zomi Association of Malaysia, ZAM te muanna lianpi tawh inntek ding ciangna kineih tak ciangin amau zong lungdam le lawp takin hong sang ahih manin le a ZIUSA pan lungdamna le thupi ka sakna hong pulak masa nuam ing. Tu in ah masa in ah Board Chairman pu in ah hih khawmpi tawh kisai, Board Chairman pu Andrew in ah khawmpi tawh kisai theihhuai ngimna tupnate a kipan fundraising cihte le misapna mate, misap ahi zongin kipawlna sapna tuamtuamte le program tuamtuam om dingte pulakna hong nei ding in ah, tua khit tak ciangin a kizom in ah Sia Khup Pi, ZAM President in ah Malaysia i khawmpi mun ding a kipan kiginkhawhna tuamtuamte le zindo leng na do dingte hong pulakna hong nei ding hi. Tu in ah zahtakna lianpi tawh Board Chairman pu Andrew Nun a sam hi ni. Nakpi lungdam ei. Tuni US ah Sunday nitak mate January 18 hi in ah i ngimnate, i hanciamnate Pasian in ah hong tangtungsak toto in, tu in ah official in mate IZPC International Zomi Conference Kuala Lumpur 2026 hong tangko thei ding hunpha ngah ka hih manun ah tua lungdamna pulak masa nuam ing. Ei Zomi minam kipawlnate ei teng mah kimu zelin ahih kei a leh a hun zui in ah, a thupiang zui in ah ei teng mah kikaikhawm zelin i minam vai ding ei mah in ah i genkhop i sutkhop kei leh, ahih kei a leh i minam sungah buaina, kilemlohna, ahih kei a leh kilangdona, kilangpanna pat hih tawlanji hangin ah thu tampi hong om tak ciangin ah Zomi Innkuan sungah thu kikupna om in ah, tua Zomi Innkuan kumcin khawmpi panin ah, bang le bang le supporter tuamtuam a om hih tawlanji ah ei Zomi Innkuan USA in ah i u i nau teng, ei teng khempeuh mah kaikhawm in ah mate, i paih zaw sang ding om lo, i gup zaw sang ding om lo, itna thu, kilemna thu gen limlim ni. Board in ah hong hawmkhia un, i sep theih bang a semkhawm ni, i vekin a cih tua nungkum July kha mate kitelthakna panin ah, board i kumcin, Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi i hong suah vaipuak hi cih maw, tua zong a masa in ah mipite theih ding ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih tengah en a kisam pen den a i cih mah bangin ah gup tuam paih tuam om lo. PDF Zoland kisam, ZRA Eastern Command kisam, PDA kisam, tua khit tak ciangin ah CDM, CEM kisam mate, tua khit ciangin ah India panin ah, Manipur panin ah pawlpite ZRO zong kisam, hiamtawi tawh kisai. Tua khit tak ciangin ah political party te ah zong Kawlgam ah ZNP kisam, ZCD zong kisam. Tua khit tak ciangin ah mipil misiam mate sak le khang panin ah India pan hi ta leh, Kawlgam pan hi ta leh i kaihkhop theih teng kisam hi. Tua khit ciangin ah Kawlgam panin ah ci leng, kipawlna tuamtuamte lakah ZYA kisam, ZYA Kawlpi kisam, ZYA Tedim kisam, tua khit tak ciangin ah gamgi dung zaw deuh lamate zong kisam. Tua khit ciangin ah Yangon ah ci leng Zonu Tongluan kisam, GZA kisam, TA kisam, Tedim Association kisam maw. Tua khit tak ciangin ah makai, Zomus zong kisam, Central Zomus zong kisam. Tua khit tak ciangin India lam, siamsin pawlpite zong, siamsin kipawlnate zong kisam maw. Tua khit tak ciangin ah India lam pan ci leng SSPP kisam, tua khit tak ciangin ah ZSF, Zomi Student Federation zong kisam. Tua khit tak ciangin ah makai tuamtuamte zong kisam. A diakin ah India pan hi leh Zomi Council kisam maw. Tua khit ciangin ah nidang a US in ah i vaihawmna i kithuahpih khak nai loh Mizo gam a i mipihte zong kisam. Zomi Cultural Society a cih mate, Aizawl siksante amau zong kisam. Tua khit tak ciangin ah gam makaite khat le nih zong kisam. Tua khit ciangin ah professor te, political scientist mate, Zomi political scientist te zong kisam. Cih teng sap teng khempeuh mipi zak dingin ah tuni in ah hong pulak nuam ing. A kikhakkhia teng khempeuh bel a ngahte na thei ciat ding maw. Tua khit ciangin ah Kawlgam pan a sapte lakah Chiang Khai panin ah politician te zong kisam maw. Den a ZNP le ZCD bek ahi lo. Bang hanga tuate sam i ci hiam cih leh amau zong ei i mi i sa mah i cianga cihna tawh kisam hi maw. Tua khit ciangin ah tu laitak UC te i thukhun om mah bangin ah party min tawh pai thei ding maw, pai thei lo ding maw cihte pawl pen amau lam i khensat dandan hi ding. Hiah ZIUSA min tawh i sap limlim mate, ZIUSA member te ta le leitung kiu li pana hong en Zomi u le naute zak dia kong tel genna limlim uh hi maw. Tua khit ciangin ah gamdang leuleu a ci ni ci leng Singapore kisam, Europe a Zomi kipawlna teng kisam, Australia lamte zong kisam maw. Tua khit ciang Japan khawng, Korea khawng zong a kim in ah sap theih teng a kisam hi cih tua mipite zak dingin ah hong pulak masa nuam ing. Registration tawh kisai in ah January kha bei ciang deadline a kikoih maw. Tua in tua teng tungtawn in ah i thuzakna kinei hi cih tua hi hen la. Tua leh den a ED pu, ZIUSA ED pu i hong pulak mah bangin ah i khawmpi i hih, i ngimna, i objective bang hiam cih dotna om mate. Bang hangin Zomi Innkuan in hih hih hiam cih dotna om in ah, tua pen a tom thei pen le a kicing thei pen ci ding i hiam in ah hong dawng hi leng, Zomi pen gamdang ah 70,000 ki-om. Kawlgam ahi lo. A diakin ah Kawlgam pana paikhia Zomite gamdang ah 70,000 bang om ding. Tua khit tak ciangin ah India hi ta leh Kawlgam hi ta leh ei a kikhen thei hi lo. Tua ciang tua a kikhen thei ahi lo Zomi u le nau a kuamah peuh pen a hun zui in ah, naingan i party te ahi lo mate, hiamtawite guak ahi lo, ei Zomi kipawlna teng kimu zel in ah, i ngeina kem cingin, i identity kem cingin, bek tham lo in ah education lam, development lam ah bangteng sem khawm thei ding. Ahih kei leh koi dan in ah kumpi i tuntunna, kumpite i huang sungah maw, integrate thei ding. A gentehna in ah Mali a omte bang i sangkahnate a letmat a zenzen in, college lamte bang recognition koi dan a ngah thei ding cih khawng zong, tua teng khempeuh khatna ah gamdang tung teng khempeuh le Kawlgam le India teng in ah a hun zui in ah kimu in ah i ngeina, tua khit tak ciangin ah pilsinna, tua khit tak ciangin ah i lai le i pau mate, tua teng khempeuh i kep i zunna in ah bang sem khawm thei ding i hiam? Kipawlna thak bel hi lo maw, bang sem khawm thei ding i hiam cih zong genkhopna limlim om leh cih tua khatna lunggulhna om maw. Tua khit tak ciangin ah peace conference i cih mah bangin ah Kawlgam kum 2021 tawlanyi hangin ah, ahih kei leh aana tengna pana hong piang tawlanyi hangin ah i buaina teng khempeuh pen hih US lamte cih dan leh fact findings mate, bias lo a, ei gup pen gup tentan ahi lo, facts base a mate kikupna, evidence base a thu kikupna, tua thu tua thu ci a sut khopna, ei i muhna ciangciang pan maw, suak taktak a kikup khopna nei ngiat ding. A hang bang hi mawk hiam? I hehna teng zong gen khawm ding ci zen ding. Social media tunga ei i propaganda bek ahi lo mate, kipawlna tuamtuam pan. Ahi hangin ah lungsim sunkhiatna, suak taktak a kimaitang tua mate, lungsim sunkhiatna nei ding, a hang zong khia limlim dingin, hih pen hih hi ngelngel vaw, mailam ciangin ah i mailam a dingin hih ci leng hoih kisa hi cih khat omsak ding. Ahi hang tua pen ZIUSA in ah, ZIUSA i abaw, ahih kei leh ZIUSA i deihdan khum tentan lo ding cih maw. Tua pen conference hong kah ding a zahtakhuai, a kisam mimal hi ta leh makai, tangmi teng khempeuh tungah assurance, ZIUSA i policy, ahih kei leh ZIUSA i ka tat dan uh maw, tua hong pulak nuam ing. Tua pen a thupaipi i peace conference i anpi hi limlim ding. Tua khit tak ciangin ah a khat pen leuleu ah, hih i pawi tungtawn in ah, hih na den a i gen, gamdang tungteng, India, Kawlgam a tungteng in ah, naingan party te le hiangtawite i letna influence nuai ahi lo mate. Ei Zomi i hihna tawh bang semkhawm thei ding cih kikupna omsak ding. Cihnopna a diakin a Kawlgam bang hileh, Kawlgam lamte Zomi i hihna tawh election kuana mate campaign hang ahih kei leh census na pana, Zomi identity vai cih a beisa i zing vai i din khop mah banga ei Zomi tengin ah bang dingkhawm thei ding. Naingan party ahi lo, tawlai i hanga mate, i kipawlna, i support base te ahi lo a, ei pongmana a ding den, i soft power i ci ding hiam, dena a kisam kipawlna teng khempeuh in mate, lungsim sung khe ding ah saupi a ding gel i nei zo ding hiam cih tua, dotna ahi zong, thusunna ahi zong maw, tua kipawlna tuamtuamte kiang panin ah kingen ding, ki open ding hi cih a paipi in ah tua danin ah i objective ong gen thei hi ning. Tua hi in ah, hih tengah, tuni January 18 hi in, Pasian in ong damsak a, Pasian awina tawh i maisuat thei a leh tu zawh kha khat khit liante maw, hih conference pen a piang ding hi cih tua mipite tungah ong gen nuam ing. Bek tham lo in ah, Zomi Innkuan USA kipawlna pen top down hi lo mate, a tung pana khat i ukna tawh, a mengpiakna tawh a kikalsuan hi lo in ah, a nuai pana a kiteel toto tangmite maw, kusalete i nasep khopna, ahih kei leh tua bang teng i kikhai khopna ahih mah banga, i funding zong Zomi Innkuan local, Zomi Innkuan teng, biakna pawlpi, i muan i suan Zomi pawlpi teng kiangah mate huhna kikhak hi. In ah, ZIUSA Fundraising Committee panlakna hi ta leh, ZIUSA Board of Director mimal kim i panlakna hi ta leh, tua committee tuamtuam sungah, fundraising committee bang hi leh, board member ahi lo muan le suante zong kisam khawm maw. Tuate tungtawna funding a kihanciam, a kikaikhawm hi in ah, hih taka ong zakha US sunga Zomi Innkuan kipawlna makaite hi ta leh, ahih kei leh, khua sunga pawlpi siate zong, pawlpi upa makaite na zong mate, nong zak uh leh i minam a ding cihna tawh, Zomi Innkuan i vaihawmna tawh mate, Kuala Lumpur ah peace conference om ding a, lai hong kikhak, huhna ngetna mate, a bei ding sum le paite huh ngetna lai hong kikhak khin hi cih tua official a i tangko kawm in ah, i vekin a pangkhawm ding hi hang mate. Tua peace conference pen kumpi tung pan, ahih kei leh non government, kumpi ahi lo kipawlna khat peuhpeuh kiang pana huhna ngah a mate, tuate i zek hi lo a, ei le ei mah kisukkhia maw, i minam a ding cih vilvel tawh i mapan hi cih tua teng ken ong gen hi ning ei. ED pu, den tak ciangin ah i behlap ding amah le zong behlap kik lai ni cih tua teng lungdamna tawh ong pulak ing ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam lua ei, Board Chairman Pu Andrew Nun, kician mahmah ei. In leitung bup Zomi makai ahi zong kipawlna tuamtuamte, leitung lam ahi zongin ah, biakna lam ahi zongin ah, pilna siamna lam ahi zongin ah, a vekin ah deidan nei lo kikaikhawm in ah kimuhkhop ding hih peace conference pen lawphuai mahmah le picinhuai mahmah ka sa. Bek tham loin conference i lunggulhpi ahih leh Board Chairman Pu gen dan mah in ah Zomite koi bangin ah khat le khat kitelsiam ding, khat le khat kimaisak ding ahi zongin koi bangin semkhawm ding cihte a kipan pilna siamna lam, education, tua le khantohna lam, development lam zong hi in ah, tua tungtawn in ah koikoi a i om zongin Zomite in ah khantohna le pilna siamna, cidam ludamna, mipite i nisim nuntak kisap ahi basics need koi bangin ah lamto ding cihte, sepkhop theihna mate collaboration a omto ding cihte ong pulak ahih manin thangahhuai le lawphuai ka sa mahmah, panpihhuai zong ka sa mahmah hi. Tuna kizom in ah i peace conference ong host ding mate, leitung bup Zomite kikaihkhopna a lem penpen ding, mun tuam gam tuam pan ahi zongin visa kipan a kigel tak ciangin koikoi koikoi ah Zomite in pawi lianpi ahi zongin i neih ciangin Malaysia Kuala Lumpur lo peuhmah in ah thu kivaihawm thei lo a, tua munah zong bang hun bang hun hi ta leh pawi i neih sim a, Zomi min tawh ahih nak leh inntek picing taka sepsak tawntung ahi ZAM mate, Zomi Association of Malaysia te inntek picing, lutang picing ka sa mahmah. Tunah ZAM ah zong kum tampi tak makai le mipite hong it hong vansak mahmah hi. Zahtak mahmah Sia Kukpi in ah khawmpi mun ding ahi zongin amau Malaysia inntek sem ding a kiginna khempeuh ahi zongin, aman hoih a sak bangbang mate pulakna hong neihsak dingin ah zahtakna lianpi tawh Sia Kukpi a sam hi ni ei leh. Hi. Masa in ah mate lungdam, lungdam hang ei, hih bangin ah hun nuam khat a zang khawm thei khat suak hi teh. In cidamna hong pia le hun manpha hong zangsak biakpa Pasian tungah lungdam ko masa nuam ing ei. In tua ciangin ah hih i conference tawh kisai in ah mate, i ZIUSA panin ah Malaysia lamah, i Zomi Association of Malaysia inntek sem dingin ah vaipuakte mate nong piak manun zong nakpi takin ah lungdam le angtang ung. In a hangin ah Zomi Association of Malaysia cih tak ciangin zong i min tawh zong kituak e mate. In association khat in bangteng sem thei, bangteng huam. In kipawlna min pen bangci dei a zong angtang, angtang mahmah ing e maw, hih ZAM ah ka sep khak manin ah. In association khat in bangteng huam a na sem thei, bangteng hih thei cih pen, tua tanu kong sep nading uh nong cialna uh tungtawn in ah kituak pha mahmah leh. In ah zong gel siam uh ci in ah, a masa in ah bangci zel. In ah lungdam mahmah ung. In Zomi tawh kisai, Zomi tawh kisai vaipuak ahi zongin ah sep le bawl ding khat peuhpeuh ah, in ZAM tungtawn mah in ah thu kiza tangtang in ah a beisa kum tampi lai a kipanin ah tu ciang dong in ZAM tawh khut kilen in ah ZIUSA in ah kisapna teng sepkhop theite semkhawm in ah tu ciang i kalsuannate, bangci dei a hong lawhcing to suak in ah tun hi, i peace conference pi ding zong bangci dei a, a ko lam panin ah ZAM bang bel a taktak in ah refugee base in gambel tawh kisai kifocus a na kisem hi in ah, in hih thautawi kipawlna ahi zongin ah minam min pua thautawi kipawlna mate, tua dinpih ung ei, tua hi ko dinpih cih bang a zong deih taka kikalsuan thei khol lo. In policy kinei ciat mate. In pawlpi khat in policy kinei, kipawlna khat in zong policy kinei. Tua ciangin ah ei innkuan sung, ei unau sung thu i vengte in ah hong theih loh dan a mate. In i policy paizia hi ta leh i kalsuan zia pen bangci dei a, a kilawm a kituak ciang khat ei innkuan sung thu theih ding a kilawm i vengte in a theih zong om. In ei innkuan sung thu khempeuh zong i vengte in hong theihpih tuan lo. I vengte tawh i innkuan sung thu kivaihawm khin lo. In ah ei innkuan sung thu ei innkuan tek mah in ah i vaihawm i gel hi in ah, tua bangmah a ZAM vai kipuak ziate a beisa kum tampi lai pek panin ah ZAM 2006 panin ah tuni ciang dong in ko i policy paizia khat tawh zong a kalsuan toto a, tua teng mah an kiphungvuh toto hi in ah, in hih i peace conference vai tawh kisai in ah zong nakpi takin ah Zomi sung i om omna teng ah mate kibuai lingling, kitelkhialhna zong tampi tak om in ah, tua tungtawn in zong nakpi takin ah thupi sa ung. In zong lawp ung. Hi in ah ko bel hih Malaysia lam pan ahih leh Zomi gambelte tawh kisai bangci dei a, a kisapna bangbang uh, hong koh bangbang uh, ka sep zawh tantan uh sepsak kimat kiheng, luangpham vai ahi zongin ah, a si a mang, dam lo vai, UN tawh kizopna vai cih bangteng ko i ka hih zawh zah vua Malaysia Zomite a dingin ah na kisem ma kipang, i sep zawh zong om ding, i sep zawh loh zong om ding mate. In tua kawmkal ah tu in ah hih bangin ah no tawh kithuah khawm thei ding, inntek sem ding, tanu ding hi mai e mate, ko a bel. In ah pawlkhat ten hong nai, bangci dei a, ama kapi ding khawng, decision ma kapi hi, hih conference vai tawh kisai bang bel thuvai hong, thuzekpi le a decision ma kapi taktak khawng hong sasa khawng zong pawlkhat om mai thei maw, hin ko bel tanu a leng zelzel ding cih dan hi na. In i hall ding khawng zong i kithuzaksa mah banga a ready ta suak ve maw. In conference hall dingte zong ready khin in, no lam panin ah bang a nong zaksak bangbang vua na tua cih, tua dan khat om ei cih ahih leh ko hih lam pan ka hih zawhzah vua na na sem ding, a sep le bawl lam, a thatang lam, inntek tanu ding ka hih mah bang un ah ko hih zawhzah zang hanciam ding hi ung cih mate. Tua teng khawng hi hen la, tua lo, zin tun zin muak ding khawng zong mimal a tawm pen 100 bang i phak zenzen leh zong kibuai khop kha ding in ah, a kician in bang thei thei le hang vai muak nuam ding mate. Dawn mipil vive khat, mipil vive zong pai ding vive suak in zong amau a tekin ah direct in hong pai suak ziauziau thei kha tam maw cih khawng zong mate. Tuate pawl zong thupi in ci. Hi na masa in lungdam le lawp hang in Zomi min tawh hih bangin ah conference kimuh khop theihna, minam Zomite zuih pah ding thu a vaihawm a gel pah i hih sam lo hang mate. In a Mangte pau in ah something is better than nothing a cih dan in mate. In bangmah lo pia i hi cih om sangin ah na khat peuhpeuh hih i kikup, i gel, i vaihawmna in ah na lianpi sepkhiatsak zawh lo hangin ah makai tuamtuam teng din ah chairman pu in ah hong pulak thu om mah bangin ah makai kipawlna makai khempeuh Zomi tawh kisai kipawlna makai a kuamah khempeuh zong kisam hi teng pai in ah, tukhawm limlim leng zong bangmah lopi sangin ah kimuh khat, kimuhna in zong itna khat mateng khangsak dingin ah, lamen ing ei. Hi na, thu khat, thu hoih khat teitei bel hong om ding hi cih. Tua khat bel lamen ing ei cih. Tua teng hi photphot le mate. Ko lam panin ah tua khat ci ni, lungdam ei. Ai, lungdam luai Sia Khupi. Zin le leng do bek tham lo mate, inntek sem bek tham lo tanu ding. Sanna zong ahi zongin ah na kiginkhuahna teupi cingtak le ei outcome ding mate ci dingin ah nang i ua hun hoih khat tektek mate, thu hoih khat tektek piang ding hi na cih pen thupi ka sa mahmah. A no zong Malaysia, Zomi Association of Malaysia ten tu laitak bang ci leng Zomi Nam Ni zong hong tung ding, a Zomi Cup zong nei ding hi na. Hong hi ci etsak tak ciangin tanu a khatna, a nihna, a thumna bang a na la to kei naih tak ciang un ah a diakin ah lungdamna hong ko phapha ung ci gen ning in ah. Ken board chairman tungah ka dot nop pawlkhat om in ah mate, tua board chairman nang, hih i peace conference pen peace conference mah kikum ngengngang ding hi a, ahih kei leh program dang tuamtuam neih bei hi a cih mate, nang na behlap thei ahi zongin ah hih i peace conference tungtawn in ah a dang program dang i neih khat le nih a te mate, nang pulakna gen cianna nong nei thei dia. Ka mei di pu. Tua dotna ka dawn ma in ah, tena ka pulak lakah, ka behlap nop maw. A kisam politician te lakah NLD politician te zong kisam hi cih tua hong behlap nuam ing ei. Tua khit ciang a hiamtawi lakah CDF Tonzang zong kisam hi cih tua zong hong behlap nuam ing maw. Tua ahih manin ah hih tengah, a supporter te, ei tua dena i gen teng khempeuh in ah zong thu hoih i deihna tawh maw, hong pai theih nading uh ahih kei leh amau i kusale dan i ci ding hiam, amau tangin mate khatpeuh hong paisak theih nading uh zong tua thu hoih deih in ah hanciam tek ni, i hanciam theihna pan cih mate tua zong gen nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah tua i di pu i dotna tawh kisai pen i anpi pen bel peace vai hong hi ding in ah, tena i gen a beisa tulai dinmun le hong pai ding hunah i mailamah tua Spring Revolution tawh kisai ci ziau ta ni. Ana teng khit tua hong piang revolution tawh kisai tua pen i enpih ding. Tua lo a bel nitak nih sungah i speaker te mate, hih pen in progress hi inah, a kikum lai hi inah, a siam deuh, i makai mipil misiam deuhte panel speaker mate, panelist sakawain khat zong om inah, tuate bang inah farewell thu cih dan deuh khat maw, meeting setting ahi lo, tua bang zong om thei leh i mun le i hun inah hong piak le maw, tua khit tak ciangin zong a hun a lem thei kha ka le cih tua khat zong ngaihsutna om. Tua lo khat kiukiau a bel art exhibition mate, peace, Zomi Art for Peace, a min khat om inah ka no ong en pak ning maw. Zomi Culture for Peace Art Exhibition cih dengdang khat. Zomi Culture for Peace. Na ci uh hia, i ngeina pacika teng khempeuh tawh tua pongphaw nading maw. Paci suai thei ten. Nang ZRA supporter maw, nang PDF Zoland supporter maw, nang CDF supporter maw, nang CDM CN supporter maw, kikhen lo. Artist tenah, paci sia tenah, paci suai siam ten ci mai ni maw. I ngeina teng paci tawh art teng uh zong tua i lutna, i conference lutna kim a maw. Ei gamdanga pawi i bawl cianga i lutna gei-ah i Zo ngeina van teng, i khi teng, i puan teng i zuak dana mate, tua tak ki display ding. I Zo inn in hi cih, i cih hi dan hi cih mate. US lamte hi ta leh gam khangtote a piahtai a kilak dana maw. Tua art exhibition kiukiau khat zong om ding hi cih maw. Tua zong gen nuam i ngei. Tua teng a pen amau artist teng a team ngiat a na semsem uh maw. Limkhaw suaisuai khin uh hi cih tua tuni kithuzakna tungtawn inah tua zong gen nuam i ngei. In tua i deihna pen i ngeinate lim tawh, ahih kei leh i khuasak dan mate, i mualsuangte, i khualimte, i gamlimte khempeuh tua takah a tam theithei kilak ding. Tua khit ciangin ah laibu, lai-atte na zong, a laibu khawng uh zong hong promote ding mate, tua conference mai-ah a sung lian a, i peace tawh kisai ahih lian loh hang cih tua teng hong behlap thei ni ngei. A hun zui inah kal li nei lai hangin mate, a kal zui ahi zong, a kisap zui ahi zong inah behlap to lai ni cih tua nang dawng ni ngei i ti pu, lungdam ei. Lungdam lua ei board chairman pu. Kician takin ah program dang mate tua i anpi banah bangci dia side dishes mate, hi lamte cih dan le i meh i behlap ding pawlkhat zong om in, tua zong a mawkmawk hi loin i ngeina puante ahi zongin i ngeina vanzatte a kipan bek tham loin ah hih limsuaihna tuamtuam mate i ngeina i nuntak khuasak zia limlahna zong om ding ahih manin tuate zong lawphuai mahmah ka sa bek tham loin ei Zomi artist te mate limsuaih siam ahi zong a siamna nei tuamtuam khutsiamna neite pahtawina pi khat in zong mu ing maw. Kipahtawina siam le geelna siam hong sa mahmah ing ei. Hin cin tua leh Malaysia lam mate Sia Khup Pi kei zong nang khat le nih kong dot nop om in a maw. Hin cin tua i khawmpi bawlna mun ding mate bangzah takin ah sentha hiam cih khat mate a bang teng tawh kinai i zin tun nading khawng tawh kigamla maw ahi kei zongin a mate zin tunna khawng tawh hi pah ding maw ci a kipan Zomi Nam Ni zong a February 20 ni ahih ciangin ah Zomi Nam Ni bawl nading mun khawng tawh koici bang hiam cih khat leh mate zin le lengte hi leh meileng ahi zongin Kuala Lumpur Airport mate KLIA panin ah meileng bang hong tuang hi hen la, ahi kei zongin bus khawng bang tawh hong pai uh hi hen la, ahi kei leh taxi bang ahi zongin Grab bang hong sap uh hi leh koi mun ci leu amau a tel pen ta mate Malaysia taxi hawlte ahi zongin ah bus siate ahi zongin ah KLIA station mate ke bangci di a meileng border khawng tawh kinai thei pen cih khat a mun a mual kim ding khat nong gen thei dia Sia Khup Pi. Ai ve. In a mun ding tua i conference, peace conference va tawh kisai a mun ding hi leh tua Maru, Cheras Maluri sung ci na, ya i chairman pu, ZIUSA chairman pu, Pu Nunpi nung in ah Khuado in ah hong paina mun Khuado bawlna mate, PDRM ci in ah tua teng hi in ah, hotel tun nading, hotel zong tua teng mah hi pah ding, tua ciangin ah a conference hall zong tua sung mah hi pah ding in ah, hotel pan bel bangci dei ah, conference kah ding i ciang mawtaw ngak ni ci om lo ding hi in ah, tua kithawi khit ciang tuak suk in ah minute 3-4 khawng pai le hang, a tua hotel sung mah hi ciang a mate, that in that thum that li khawng pek a kihal suak, tua hotel tun nading tua zong tua mun hi pah in ah conference hall ding zong tua teng suak pah, tua ciang thu dang thusia a om kei a le zong i Zomi Nam Ni zong tua mun mah tua sung khempeuh a zang ding suak gai hang e mate. In thusia Malaysia bel khut tung lum leh bang ziau thei in ah suahtak deih banga na khempeuh ei gel banga zong tangtung vatvat lo ziau thei cih dan dinmun khat hi. Thusia a om kei nak le zong Zomi Nam Ni tua teng mah budget khawng zong kicin zawh a le a sap man zong tam mahmah in ah tua teng mah zang zong leng kilunggulh mate. Malaysia bel a bangci dei a Zomi Nam Ni le Khuadote zong kinai peuhmah, kha nih kha thum khawng bek kihal suak khin maw. Khuado pen October 15 ni tam bawl in ah tua October, November, December kha thum kha li sung khawng bang bek a kihal hi in ah kinawh sim tham in tua hi ciang, gente, tua transportation vai, paisuk paito nading tawh kisai in bel center, a mun zong a center thei pen ding mah ci in ah bus khawng zong tung kawikawi maw, a kim a pam ah zong bus station zong om, tua ciangin ah train station, LRT, MRT station te mate, tuate tawh minute 10 khawng pai phei leng a kitung ziau hi. In bus station cih teng, train station cih teng khawng tawh zong center mahmah na mun khat hi in ah, lamtun zong a nuam pen mate hi Malaysia ding in ah. In a mun bel nuam mahmah in teh hoih. Bangci dei a ei tawh kituak in mate, ei a dingin hoih mahmah sa. In tua teng hi mai in ci. Hi ci naupang dot ci mai dei a mate, ei mite ahi zong a sak a khang, Kawlgam ahi zong in ah, India ahi zong in ah, i theihpi bel KLCC hi maw kai cia mate, KLCC pan minute bangzah khawng kipai diam cih khat in ah mate, tua khat nong behlap kiau thei dia sia. KLCC pan train meileng tawh, meileng tawh hi leh pen station meileng direct om lian lo hi in ah, gentehna in ah KLCC pan tua i conference bawl nading pen meileng khat vei laih kul kiau kha. Tua no lam ah Uber i cihte pawl mawtaw mate, tuate pen hi Malaysia lam ah ko Grab car ci in ah tua a kibang sitset, a min kibang lo hi ziau lel. Tua Uber car le hi Malaysia lam ah Grab car te mah a kibang sitset hi tuate. Tua Grab tawh pai phei bang hi leng KLCC ciang minute 15, 20 a kipai le a tam mahmah hi ding hi. In center mate, tua ciang tu laitakin ah hi Asia gam ci phial hi a, inn sang pen tua Merdeka 118 ci in ah tua a thakpi zong inn building thakpi mate, inn sangpi khat zong tua a kilam veva, tua zong kinih minthang to pek mah ta e. In tuate pawl zong ettak veve tua. Tua ciang minute 15 khawng kipai le bek hi ding. Ka cih ciang i mun a center dan mate. In tua dan teng. Tua ciangin ah Chinatown cih khawng zong mate, gamla het lo minute 20 khawng a kipai le a tam pen hi kha in teh. I tua Grab car te pawl, Uber car te pawl tawh maw, cih dan hi. Lungdam mahmah ei Sia Khupi. A mun a mual zong kician mahmah khin mate. Koi mun ding cih tua banah a center mahmahna lam kician taka ang gen Sia Khupi tungah lungdam mahmah ci ni. Tua hong pai ding mate, hi transportation vai tawh pen registration hong bawl khempeuh mate, tua khat le nih a kidong kiaukiau zong kiom ta in ah, tua pen khat le nih hong dawn ding zong haksa i tak ciangin hih mun pan zong a vekpi in ah a ngai kimte in i theih dingin ah mate, registration a kikhak khit mate, a ki-close khit January kha 31 ni, ni nih ni thum sung ahi zongin mate, zekai pen le kal khat sungin ah Zoom meeting registration bawl khempeuh hong sam ding hi ung a, hiah Malaysia pan Sia Khup ahi zongin hiah board chairman te mah tawh mate, koi bangin ah transportation a lem pen ding cih meeting, Zoom meeting nei ngiat ding hi hang cih hong gen khawl nuam ing. Tu-in ah a tawpna lam a pai nuam ta hangin mate, board chairman pu ahi zongin Sia Khup pi te in ah no behlap nop kam khat kam nih om le mate, no lam panin ah hun hong to ni. Tua khit tak ciangin tuni i hun, IZPC vai tawh kisai mipi tungah pulakna mate, a khial bawl lam hi tel ni. Tua kipawlna min tawh, ko ei US lamate kong address nop mate, kong behlap nop khat om in ah, tua in ah bang hiam cih leh, fund zonna tawh kisai kong reach out uh tak ciangin ah, hong na thusimsak un la, mate, makaite, makai kilaih a le zong makai thakte kiangah na na gensak un cih tua mikim tungah hi hen la. Tua lo tua hih bang no kua tawh kilem lo a bang peace bawl sawm nei vua cihte pawl pen, tua dan ciang hi leng kiho tak nawn lo maw. I theihsa mah bangin ah buaina pen tam cih taka tam. Salphate i ci a, democracy hanga i ci a, tawlanyi hang i ci a, i gam le lei hutna hang i ci a, i unaute tampi takin ah hong sihsan maw. I gam i lei a dingin ah, gam hoih nadingin ah amau nuntakna pia hi. Tua teng kawmkal lakah stress zong tam lua e, ci mai ni, numei naupang tungah maw. Tua teng khempeuh i lungsim dam nading, ei a thautawi, a thautawi lo, a Lai Siangtho tawite nangawn a kilem lo hi mawk hi ciang maw, i supporter base hanga, ahih kei leh ei lumui a tente mahmah zong, thusia tampi tak i ci ding hiam, thu nuam lo tampi tak kinawk khawm ei cia, tua teng i lunggulhna hi. Ko ZIUSA pen thautawi kipawlna hi peuhmah lo. ZIUSA pen naingan yi a ten zong hi peuhmah lo. Hi ngei lo ding, mate, a founding principle pen tua tektek mah a kibullet a, hi peace conference hong kihanciam hi. Ko makai pai dingte bang zong hun le thatang sum le pai tampi kisukkhia kipai ding maw. Tua ahih manin ah i unaute India le Kawlgam ate hamsa zaw ahih teh amau pen lamsap sik ni ci-a kigel hi. Tua le mun le mual a ding teng khempeuh ei lei ding ni ci-a i gel hi. Tua teng khempeuh a ding pen ei mipite US sunga Zomi Innkuan kipawlna memberte, kipawlnate, pawlpite tungah support ding hong ngen hi uh mate. Ko pen kipawlna khat guak a ding sem hi lo. Mi khat i MP ngah nadinga zong hih peace conference kibawl hi lo. Party khat i MP tampi tak ngah nadinga zong hih peace conference kibawl hi lo. Ei teng khempeuh unau khat a kipai thei om kha ngei ci-a itna thu gen ding mate. I mailamah ki-it kilemzawkna ahih kei a leh i mailam a ding a hoih zaw ding lungtup mungtup a kinei hi cih mate, tua khatvei hong clarify kik phapha nuam ing. Tua mah bangin ah den a ka cih mah bangin ah funding zong muanna lianpi tawh chance hong pia un. Zomi Innkuan USA tu laitak makaite na hoih sem nuam hi ung mate. Chance hong pia un la, ka gamtat dan uh hong en un. Tua tungtawn in ah hong judge un cih maw. Itna tawh hong cial le huhna hong ngen ing ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Board Chairman pu. Hih lamte cih dan le strong conviction mate, i peace conference a ding ahi zongin ah, hih bangin ah mipite challenge ngam makaipi khat i neih zong, kei bang angtang mahmah ing cih tua hong behlap ning in. Sia Khup pi na mate, zin hong pai ding ahi zongin a kuamah khempeuh vaikhak nop ahi zongin mate, ama gen nop bangbang, kam khat kam nih le closing remarks ci ding a mate, a tawpna in ah hong gensak ding zahtakna lianpi tawh sam lai ni ei leh. Lungdam zel hi, hi in ah. ZIUSA in ah hih Peace Conference vai, conference Zomi makai teng kimuh theih nadingin ah nong vaihawm uh tua pen a nih veina hi in ah, a masa in ah 2019 lai mate, International Zomi Conference, ZIC 2019. Tua lai in zong tua bangci dei a, makai, tu laitak bang koici gen dei a, thu dena i cih mate, i gam, Kawlgam a siat ma 2019 lai a ZIC tu Malaysia, ZIUSA in a conference pi nei in a tua lai bang bel tu lai kha a kiho thei vet lo teng, makai mipil milian teng a kim sitset hi in a lunglen huai pek mah e maw. In, i mante bang group man khawng kizaihna teng bang om liliai kei lai in a, tuate khawng bang i et ciang i lung khat bang leng in a, oi, hih hun lai tawh kibang in a Zomite, Zogam, Zomite mailam vaihawm khawm leh kuaman hong khaktan zo kei ven cia cih teng ngaihsutna teng khawng bang kiphawkphawk kik in a, tun Kawlgam bup hong sia in a, Kawlgam bup cih thadah Zogam innkuan sung khat nangawn zong kitelkhial lo dinmun khat ah kiom suang mate. In tua kawmkal ah tua Zomi khempeuh, leitung bup Zomi makai khempeuh, kipawlna makai khempeuh kimuhkhop, kikaihkhop tuah theih nading le tutkhop theih nadingin a nong gel uh a nih veina hi in a, hih pen Zomi Innkuan USA bek mah in a hong gel thei, hong vaihawm thei suak na hih man un a mate, nakpi takin a lungdam mahmah ing cih kei mimal in zong tua lungdam hong ko phapha nuam ing hi in a, Zogam pan, Kawlgam sung panin a vaihawm ni ci leng a kuamah khempeuh kipai thei lo, Kawlgam sung nangawn a lut thei lo mate, hong ciah kik thei lo zong hon khat om ding. Hi in tuna a center pen dingin a Malaysia ah zong bangci dei a hong gensia zong tam mahmah mai ding, tu tadih bang mate. In hih peace conference pen tu tadih kisam kei ve aw a ci zong om mah ding. In biakna lam hitaleh, minam vai tawh kisai hitaleh, in vai tuamtuam panin a, a lawp het lo le hong awi het lo ahi zongin a mi thang pia het lo zong tampi tak om ding. Ahi hangin a hih tu tadih in a i gel i peace conference vai tawh kisai in a bangci dei a, a gah khat teitei mate hong om veve ding cih tua pen lamen mahmah ing. In a tua ciangin a zong lawp mahmah, lawp huai sa ing. A kisam khempeuh kipawlna hitaleh makaite zong hong pai theih nading uh in a lo thei lo bangin a hong vaihawm tek le uh bangci dei a lunggulh huai sa mahmah ing e maw. In hih bang hunte pen bangci dei a biakna khat bek, doctrine vai hitaleh supporter khat bek i vaihawm ziau cih bang hi lo in a, a huampi a mate, Zomi kipawlna leitung mun tuamtuam ah makai teng kimukhawm a kivaihawm khawm pah ding hi in a, hih i tutkhop a i thu vaihawm i gelna in a Zomi khempeuh le Zogam sung hong lumlet pah ding cihna hi peuhmah tuan lo dingin a mate, kei bang bel mu ing. In hih hangin a bangci dei a ki-itna le muhzia tampi takte kihawmsawn a mate, tukhawm thei a itna kilakkhia a Zomite mailam ding, Zogam maban ding, Zomite maban ding khat teitei hi in a, itna le veina tawh muhkhiatna thak khat teitei mate hong om ding cih pen tua lamen mahmah ing. Hi in a tua hi in a hong pai ding a kisam sapna ngah teng khempeuh bang bel lawp takin hong pai zawh ngiat nading uh hong hanciam uh hen cih tua khat zong mate vaikhak nuam hang hi. Tua ciangin a sap kilamen mahmah in a sapna na ngah lo khawng zong a nam khak le zong tuate zong khasia het lo a mate, in heh ngaihsut lo ding. Ei Zomite i zia ci ding i hiam ah, pawlpi phuat ziauziau khawng baih kisa mate, kipawlna din ziauziau khawng baih kisa. Tua ciangin ah makaite gen siatsiat ahi zongin ah, kikoko cih khawng pen ei i zat phat deuh khat zong suak hi in ah, tuate in ah bangci dei a, i zat siam mahmah ding. I zat siam ding ci ding hiam te. Hi in ah, a khuahun zui khat zong hi in cin. Tua khat teng hi bialbual ta leh ken tua teng gen ning. nakpi takin ah lawphuai le angtanhuai mahmah Zomi khempeuh makaite kikaikhawm ding in ah hong gelkhia ZI Zomi Innkuan USA te tung le hong pai ding makai khempeuh tungah lawp takin ah hih Zomi International Zomi Peace Conference ah kimu ni. Pelh lo in ah hong kisam teng pai tentan un. Cih mete. Tua i pai kei leh cik ciang a kik ah tua ciang cih lah gelna om pak lo ding ahih ciang mete. Tua khat, tua teng kivaikhak leh ken hong gen hi ing ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam lua ei, Sia Khupi kician tak leh lungkimhuai takin ah mate a beisa thunung thumai zong tampi tak hong huamtosak cin ah, tua bek tham lo in a gah khat hamtang mukhia ding hi hang na cih zong tha ka ngah mahmah. Bek tham lo in ah sapna nga mate pai lo ding, eng pai zo kei ning ei a ci phial ai zong a lunghiang laite zong registration kihong lai hi, tu kha bei dong cih mate na lungsim a kikhel leh tu kha bei dong registration kihong lai a hong hanciam tentan un. I mipihte ki-itna kilemkikna khantohna mate tua khawmpi bawl khawm ngeingai in ah thu le la kikuphuaite picing tak le lungkimhuai takin kikum ding hang a, tua munah i minam khantoh nading le mailamah common goals le interest ci ding a mate tua ngah khawm a gah mukhia ding hi hang cih hi in cin. Tua bek tham lo in kei bang ka thangah phat deuh ni diakna hi bang tua lian bang pen ZIUSA bek in hih ding ci le zong a lem lo phial ding a ka ngaihsut hi. Bang hang hiam cih leh picing deuh ka sakna leitung bup Zomite omna kipawlna lian pen nih mate mimal hi lo. ZIUSA, Zomi Innkuan USA le ZAM, Zomi Association of Malaysia te kipawl khawm a na sem khawm a hih bang a peace conference hong do khawm mate ci ding a zin do ai zongin ah hong bawl khawm hong vaihawm khawm ahih manin tua mahmah zong ki-itna kilemna i masuanpi mate tua khat hi ci-in kei muhna hi. Tu-in ah i hunte a khakto ding hi hang a, hong kihel board chairman ahi zongin ah Sia Khuppite kicing takin khawmpi vai tawh picing takin pulakna le gencianna nong neih uh lungdam. Bek tham loin Facebook live hong ente a kipan a kuamah khempeuh et bangci ding a comment a kipan a tuamtuamte ahi zongin hong en lai dingte zong na vekpi tungah lungdam. Na na share sak tek un la, mipi a thei nai lote zong a theih nadingin ah information na na share sak un, Facebook live na na share sak un cih hong gen nuam ing. Tua i peace conference kilemna le kipumkhatna mate kiho tuahna i neih nadingah lawptakin ah mapangin semkhawmin paikhawm tek ni cih bek tham loin ah update om mate hih khawmpi tawh kisai communication update om khempeuh a hun zui-in ah, ZAM pan ahi zongin Zomi Association of Malaysia bek tham lo ZIUSA panin pulakna ang nei ding hi ung cih ong gen nuam ing. Board chairman gen nop beh nei ni a kam khat kam nih. Om nawn kei, om nawn kei. Ok. Tua hi cin, ngen khempeuh lungdam mahmah ei cih leh na om, i omna tekah zingpha, nitakpha, sunpha, zanpha ci-in ah Zomite kilem ding mapang khawm tek ni ci-in ong zawn nuam ing. Ka lungdam mahmah uh ei. Na da zanpha uh leh.